Chumurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia Ense. Sigikyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kiye kogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na Ense Fridah Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Bunabona ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasera ase chichiro cheito nabo igo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV Ense yobonchoreria. Biamono sana mwanchu mulia wita seni kia Ndizi TV ne birovindo nende toko merana ase umurubilio wense yobonchereria elinde tuimanye na riagende takokorekana ase sekta yobonchereria mwanchu mulia liandonsia soko bwatia umurubilikuru ngokwaligani bene elinde tusange asobwa makolende takokotenga happy end month. Tokora batei happy new month lakini leo tutakupata happy end month. Kichire chitariki emeronge bere na isano na isatu mutinyo kabere umwako yiga bwechiri bubere emeronge bere na isatu. Ndochabwira nyagante igari kurumoino gari nga omubuko yerero ngo smile konyobo chagaterekine rero ngwetera ara sefundi ayo sone lindo ichere kabisa nimete mbarore mebuko yabo ya smile ribatali gutyase chichiro batali gutyase chiduka na bako manyanga ibako bwati umuroberi koruna ende nari yagerendete gukorekana ase sekta yo bonje nari gusangana abonjereria bandigoro abale kontenga bono iga nduche turashitowira ne guchie obutumiki bw'ibintu biri byakale ekiagera sense moye tissue ngenja magoriare nigachire gesara timaitinga abantu bakorere enchara ndagira teyo lakini sense moye tissue timetinga tissue ere kare gutumika mono omanchumuri ento chwasanga mange tumanye naregendete gukorekana ase sekta y'obonje kwendeli etaliane Fridah Kerubo andende tokunyunga chinse mochi chemitandao Sensema ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News digital na baga sensema ya YouTube na bagotonyara wetra Ndizi TV News sensema ya website na bagotonyara wetra www.ndizitv.or.ke manya soko bwati umorobilikuru na boigo ngikelioro chikegendeta guoncholeria asensema ya oboncheri no nyuchumi kegendeta gokonga ngikeli serikali gendeta kwerubilia soko enekinga uchumi nguiranira konde ntuchosanga mange tuligererie naki asense moye bangoli deni ndirororire ria 1 trillion asibagate banga abantu mbaroro babire bagotamani tax ose kwevede tax batari wakana antu chikwemanya mange nabo igo tobere togo ekero gotara isiko gari bano igo mora ibwense ni meto nyore irerie tarigia zakayo mtosha ushuru wanje muri ni chiko kumanya mange antu emanyi chibese chiga omora ibwense agendete ko insisting abantu bagende kuwakane bango ngaichigochi irenga babere bagosangireri ekero kulino ne treasury yabatebanga besanchiyo nchisaini nonye budget ya 2023-2024 chibese chibwate deficit bado lideni ndigendete kuwakana gochichinse chicheisiko bado maraibinsobere within 6 months obere ka ukabesibese chinyinge sana gwetani umurayo libwenso kabeirororo igonto chigosanga mange naki
serikali ya Kenya kwanza gendeta kwiroberia na boigo chinga kitoro china boigo no ne county chigendeta kolera igoro ya pending bills no yabagachi bario se contractors chirichia abete chikwaga chibirasi bya CBC na barabu naro chibakonyara ko bakorwikiriro kyabekera lideni litikalta sector yechisemi 1.3 million ego manchu muri yantu chigosanga mange na kichibesa bono chigendeta guonchoreria asense ya Kenya na kibintu bigendeta koba kingendeta kogotemna na bogonte bisku gali nga kibintu byonchereri akondo mwanchu muri asense moye gas metikero muntu ngotume tarikero muntu gotumike gas lakini abange mbaroro bagotumika gas akorenga no botukini go bworo kiringa 70% y'abantu nabo bagotumika chingo akaro mwanchu muri kurigereria aba bwatani babere bagwesoke bagokwanira igoro yo guunchiriri kwirire bagotote itusimeke mete ndo na chemete yabire enkwana yakera litukonga omorakero bere ko wocha sensitu ya Kenya ntubweneta tuligererie aina yemete litogusimeka akondo monchi muri kero ko Kerubo tuki ngiye ko gere mete ye ko buturu mete ye kare ko buturu ngagiye goshi obutuki babeta bakorekana bwa bwangu gane ko bakorokinga abanta bange gosekere ngo gia 70% niko bagotumika chingo asokorosi ndagira yawe kera bagotumika chingo eye baimukiye getambukero yo ko butura emete ikene kiyagerire gosikia beirege go affect sensemo ya climate change gosogoncherira kwelire akorende matuka bwangu igantu aroche muraibense Dr. William Ruto nabata ko mukiye tambukiro na gwikaransa nababwatani metekero muchando ukiri goiko oliye solution ase chinsemo chirichia Mombasa ensemo ya Dongo Kundu mbabete bagosyolia egasi ko yorukonga Taifa gas ye etagetetia abantu abange kwenyorere gas ase okorosi ndagera mete gas nero ne bwato buyabwa nande ne bwato bobebwabo akero kurigereria ereni gatageteti abali bagotumika chingo asokorosi ndagera teminiti ngabantu mbali gochigutumika chingo lakini at least eyabetege korosi gwa at an affordable price eyueragera abantu benyorere Taifa gas babe bagotumika Taifa gas yerengete goikera abantu ase chinyomba chiabo nende nige yabere subsidized for 3 years eyue gochikoba nga ekoba sekerengo kinsemono ekero kurigereria abantu abange batwalire health complications omuchando asimibere yabo konyaranga smoke nerororo kera bagotumika gose chingo gose na makara eyabere gekoreta maruira mange igo ekero merobeli bune yege egosioli gwangonyorore ngo butukingo korekana bole bwekerengo kigoro kero kurigereri nga eliokiriria bereri go affect abantu gotumeke gas ne bwatene ro buyabwaye igone chigotanga abantu abange kwenda sinyitari gose korwara gose ne chigotanga tutebe inshot amarwira amange akando na marwaire gochire go chenji ase environment to gose bintu biri bitwetana ine ne chiko abantu abange banombali go chikobutora mite bakwenda bali fere wegas bakore igo at least hu asense moyo woncherera kole gosego kabo ko butora kwemite at least serikali yaberege ko realize nkiye bwenete gukora korende tali ayoka umara yubense nabetega kurugo chika crackdown yoko feed gas illegally in Kenya echake antu chikokwa na mange ngaki go chikokorekana mirobeliki yabetege kobekwa ekegera sensemo ya energy ndo chikoeresa mange na sensemo yestima ndo chikoemanya mange ningi kegendeta kokorekana igo Taifa gas yabeteke go siori go bene ritkoria Friday sensemeria Mombasa yona bokwenyorere gas yago asenjira kigima nyare ko bago kwegendere nayo nyo kwabere ko gutumika chinga sege getambigo kwa manyirenga na kyubwenete nande gusika gucha sege tambukiro kende subsidy nere yaberege ko be kwa senseme ye gas eyira chikokore ose sobokore ribwaye ase emyaka 3 eribosyo omanchu muligeria aina aragende tokokorekana ase serikali ya Kenya kwanza nabigo kwene kinga omwana nchi kawaida nerengo konye kale nyira serikali yechi hustlers ngoikerere chi hustler chonsi bono wachakire ne gas
ehasila konya timedi na makare gotumika sine chinge gotumika korende chiasila bono iga wimuki bare getambukiro goso asensemeri yechigas akono monchi mulito gotiga na asensemo yechigas aboncherere na bange bagende tokoro boncherere bwa basense cho ya Kenya akorende getambukiro kyaberege koimukigwa asechi county chonsi 42 bachikonyora obokonya boncherere abaiga bakabake bachikonyora obokonyi elinde kogendereria oboncherere bwabo korende boncherere kibara chikonyora obokonyo korende kere county aboncherere chimisano asikere county nyine county ya Kisii chimisane county ya Nyamira chimisano nechi county oika chi county 42 ambachikonyora obokonyi bakoba trained metekero obokonyi etwari amatuka manginga kero obokonyi bw'echibesa bogocha abanta bange mbamaitingi chibese chiga chibwenete chikore okonyara bumuntu akoyunga chibese chiachira asegete chia chechi business mbamaiti mbara ba trend mbara igwa maigelio na kibabwenete gutumika chibese icho ayigo konyara ngachialetiro muchando gochana na kim ngigu chibesa sechire na bongo endangi mukige tamkere ntebe no bonchiri tingo chake kolende bonchiri obu timaiti na kingo bochaka timaiti ningingo chaka lakini esauli na igunga chibesa nchira segete ntetenge nyole chibesa icho in terms of gutumika lietali obonchiri akolende ababwatani mbaroro basokire korwa sebengi ya United Bank of Africa bago chikubwatira ne serikali chichi county asoko enekinga small and medium enterprises ngogenda libale obonchereri bwabo kolende abayiga bago chikogenda chibeseringa bago chikonyorera abago chikonyorera 634,500 asekera abantu bago chiko kwegwa maigelio nabago kwegu chibesa chigo chaki obonjere babongo egubale wesengo tabigungo semigubale nakibabweneta go chaki obonjeriria nkibabweneta kuligereria the business idea the research babweneta gukora the business plan ebinte bibionsipi ebengi ya United Bank of Africa bakubwatana serikali chi county mbachikorwa amaigelia yo akolendo talibantu kabali babwata obonjo gosebare already asoboncherere bagachikonyora amaigelia yo ngonyoro nga omuntu narore iskogali obwate business idea osinyire nga kiago chake business iyo nabarabu nigo bagochiko ko baba kubwatanirwa ne babwatani korwa saving yo baigwa maigelio na kibago chaka idea yabo iligererigu na kiera chiko kolete faida uchama tukabuse na ndite banga umuntu akwa guchibesa cyakyo bonchiri kawo gatigabo onyore bwabere boko butoka igo medium scale na abo ba small and medium enterprises mbachikonyara ko baba kwenyorera chibese cyo ase ogocha nabo igo onye chibese chinchi chigo isana ango igo bare advantage ende yechi loans banyarako bakoimuki loan baigu business advisors anaboigo baigu access to markets and networks access to market and networks dominatinga bachikoro kigwa amatekero gochaka obonchereri kero gwate idea yo gochaka obonchereri nebwenete naro oligie chiro kyagere ebinte byo gochaka kuoni nga yo gochiko byoni gochikoika oligie chiro ase obwenerete ko byoni alafu bono iga ense ya Kenya negenderete ko transform gochi digital ego nabo bagosomigo nabarabu ne online marketing ena kiego koru inki babwenerete kiliba ntoroche omo waziri o ICT nagenderete go talira chi county ambagendete ko na internet yera chiko konya abasaya bange nabo igabonchereria bange gokora obonchereria bwabo wetera ogosiro akorwa ase serikali nabo igochi project anchi chiko soka korwa ase chi county echo chirengete kero bintu bune bigabigoso ase county nero ngo chirego benefit eyora chiko develop
asenchire yemo gosa asenchire yende anene mono korwa sensemo yobo chenu asensemo ya maga chonye ni chipara ni chinyegitali naboiga ensemo ya mache water and sanitation naboiga sector yechisemi igo bintu ne binge chi county chigo benefit asoko enyorera chibese chigosase ogosira aboncheriria korwa ase chinsemo igo monchi muriria aina aragendete gose kuna kukweroberia kogendete gokorekana ase chiserikali ase okwene kinga ngwenyorera bali chibesa asugukinia aboncherere igo chi county I think you good news to go chasemule and then inde no basemelia nga mochikonyora ogokonyeka loto gutikana nayo tigatuse asensemo ya kere ndoro che amatukabwango iganga 1 trillion tax debt asensemo ya kere kere yabereke gutwara gusige yabereke kubekerwa target yabo ngamba bwenerete abaiki target ya 3 trillion asogusangireria ebango ase umwaka mugima kurinde ine serikali yobikete target igo abateneri bali bogusangireria ebango bakyare ababere bakubike merobiri nakibago tobetoka neki obukurumia sensemo ya kyare nekibwenete gusangireria ebango bakaba bakubike merobiri system enye yo gusangireria ebango by now nimete county chiabere chigo enroll gochase system eyo nalio abantu bali bago bakora usito tebe tax evasion batari gwakane bango bagotama gwakane bango nali baranyara ko bakoikirwa igo bintu abyabere bigo emerobili yaberege kubikone kyombe kya kyare asoko nekinga target iri babete bakobekerwa ngo ikirani bale kurinde yaberege ko nekinga abantu mbaroro babere bagotama batari gwakana ebango bakalide nerire ikire 1 trillion ekara bakulire abantu mbaroro okonyora mbaroro babete awarded illegally karangote babete awarded illegally ngiminity ngukira kwalenge kwanyora nga abantu mbaroro babeire tax compliant yabo akero kurigereria nga babere bagwakane bango asinchire ndonge akurende bono ige kyombe kero boteneneri bwake arembo bete bogo chinchigwa kero bachire kubwatibya babere nga ababete awarded illegally wonga abantu mbaroro basoetegati bakabwata nababisa bakyare ebintu bikaenda asinchire tarindonge korende manchu muliyere nagende tokobulia mabuli ase serikali ya Kenya kwanza tobe tokweneki ruto gako boli abantu nga bahakane bango of course babekire merobeli yo gusangireria bango kolende karo kuligereria kurubaga sota se serikali babere bagatera akane bango at the same time karo kuligereria sensemo ya economy gose uchumi teraba kigwoncherere na betigate ko babunire karo kuligereria sensemo ya borrowing eli ego bore kwa chiko kabaigoro gwetani Uhuru's regime ego ebi amaboli na manga gendeta korwa ase serikali ekaro kuligereria nonya nechi project chiri cyake tibuno bwaga chigwe chipara nchiroro cyabire chikorusi gororo asenye ncho yechibese kitaisaini ekaro kuligereria bana bakenya niko bagendeta kwebolia nga chibese chiga chigo sangirirwa at least nende ntorara economy na kiere nabo igontorara project chiko chakigo chiko gendererigo ne budget ekaro kuligereria budget ya ekaro kuligereria sensemeri treasury babete bakane budget ya chite igoro kobwati ko ekaro kuligereria ne budget yimyake ya mega nanda ekaro kuligereria amadeni naro nagasaine komenta nende bado ntorapunguza ideni ko rusko gari ekaro kuligereria Kenya kwanza kero yale gukora campaign yabo manifesto yabo mbabwate bintu mpiroro babete bakoriye irangamba chigwikira ni kero basoiro bise kero basobise besanchi sign so that's why akonyoranga bakaenderete kubwate ngabantu bakane ebango elinde bagwikirania emerobeli iri babwate ande kero kurigereria Kenya kwanza ni batemerobeli yo koleta employment opportunities mabaga yechigasi asaba sae digitization nerororo netete ko bokoriri bwe serikali bobe transformed basoe asimitanda okonyaranga asensitu ya Kenya resources inchiroro chinyinge amachiko narorora bwene tabwati gukolinda bakubwati amachika yo erinde goikera resources echo mbayo and then accountability narone sinyite ase
ekera kurigereria nga nonya baiga bakoba okonyara bakoba bakobikubiara nga the evaded tax okonyara nga egoche yikira engane yejasira ani ondetayo koba accountable you did this chibese chingwa bete tohakaniti no chibwenere to ochirani igona bego sireraga akero kurigereria asensemo ya implementation okonyara nga chi ideas ni chinyinge chire asense ya Kenya lakini implementation abantu bari bako implement usokonyara nga asensemo ya implementation nige kobako kero kurigeria for example bona iga omorobiri wa Hustler Fund tobe tokora bara yao bagwesokia nga morobiri itobeti gukubwatiri chikori bweneta sokwena ngochesa bakenya senginchi yake kero kurigeria board neroro yabeteke gochoro yera chigutinene romorobiri wa Hustler Fund kulende abantu bero bachita sensemo yekigambiro bakanyara kwa bakuyipinga aba board iri gose management iri ye board ya chore tutichiti ko bagutiani kuna bego go service senginchi yake kero kurigeria 50 billion nchabeta chikubwato kwa asomorobiri o Hustler Fund gochesa bakenya already 30 billion chabere chigutumeka korende ochake go trace chibese echo ngaicharuite 50 billion chigaswa saba Kenya ningi chia kolete nande na kichikuirana tokonyora ondete yo rabe accountable oko kwatebinga chibese chinkento gete chia kolete nande ngaichia chete na kichikuirana igo ekero none budget controller the budget controller cannot account for the money igo aina ragendete gokorekana akondo mwanchu murigerera tosoe asensemo edukanero rorayemo yugotoka chinsemo chicha Thika Highway yabere kego ekorwa nga China Square ni dukenene sana umete mwanchumuri yekero ogutara sense ya Kenya ndobwati monopoly business abantu bakora ubonjere bakora different businesses nandi babwati chiduka chinga supermarket ne chinyinga chiduka ne chinyinge igone choice ye customer ngayabwenete kwenda kugura ibintu byaye onye muntu kakogokigwa ne duka gete ogendoro muntu kako depending the services sokoegwa depending on the price depending on the quality of the commodity igo entongero togatebanga it is your choice kayubwenete kugura ibintu byago kuru muntu tawo kubitereri ochikugura ibintu asegete so edukanero ya China Square yegotoka chinsemo chicha Thika Highway yabeteke gusikwa kondo mwanchumuri ntuchikorigereria na sengi nchuki yabeteke gusikwa akerutokwira na county ya Nairobi mugavana Johnson Sakaja na bakagoika bosibwa auditor general asare gukoreru auditing akanyara kubaga kuburirwa amaswali ayo arengete county ya yakero kurigerera Nairobi ningebwate pending bills 21 billion asenseme yanakero kurigerekera likoburirwa chi bills echiga ekera nkiatara cha kanero gusika gwakana effect kera kolekane akanyakabaga kwanekinga services ase county ya Nairobi echira chigutinina anemono including gwakana abantu emishara kero kurigereria nigapeteka kurugo chika nga auditing nende korubuya asensemo yechi pending bills chirichire legal echichire 21 billion nabo igasenseme county revenue chi pesa chirichire county ngaichire ekera likuburirwa about Nairobi Metropolitan Services ya kanyara kabakagotanga ya tikete county ya Nairobi ina condition yetalingia ase county ya Nairobi womanchumuli ya inaragendeta gukorekana ase county ya Nairobi ntochigosanga amange konde sensemo yestima manchumuli toberto korora ligo estima chinsa chindiri yakina lakini ndirawa asensemo yestima bali bakora chitoken saina bokumanya na kimu na kekero kwa guri chitoken chao na kioroche akolende unabutambe serikali nero negendete go push asokwenekinga estima terigo chikomeza abakenya ekero kuriye mu waziri o energy Davis Chichir nabeteka gusanga merobirike serikali bwene tekobeka akatebaka akanyara kobaga kwanera igore ya power purchase agreement asokwenekinga cost estima ngobere stable ego manchumuli yante turasanga nere turegwa sensemo yae na kyakwerera merobirike serikali yebegete nere sector yae ya energy asokwenekinga estima ne chikotoka sense ya Kenya aseligori
liwenerete. I think when we talk to really the cost of energy, it is something that we continue to work on. It's our focus as government to ensure that we bring down the cost of energy because it's an economic driver. We do not want to see a situation where the highest cost of production today and into the future is energy. And therefore, we will continue to work on the cost to bring it down. Like I mentioned in my speech, developing power is not a quick fix. It's not something that you do in 2 months of being in government. So we'll continue to work on policies which ensure that the PPAs that are signed do continuously bring down the cost of energy. We are working on the losses of transmission to ensure that when we generate 100%, we are able to sell at least 90-95%. Because at the moment, with the energy losses of about 20%, we are paying 20% for energy that we don't consume, which basically disappears in the transmission network because of the poor network or because of the unscrupulous connectivity in some of our sectors. So we will continue to work on that. Like you are aware that the mainstay of energy in Kenya today is geothermal, which we deliver at about 7 cents US, fairly, very competitive. And as we continue to work on retiring the heavy fuel oil generation, diesel, which is the most expensive form of generation because of climate change issues, we will certainly continue and work down the cost of electricity to the economy and make energy cost to industry competitive for production for global farms to ensure that we are competitive. Power purchase agreement or PPA, as many may know, is a document that assures you of a market when you are starting to invest your $2 million per kilowatt per megawatt generation. And therefore, if a solar system was given under the feed-in tariff of 12 cents when the panels, the solar panels were still expensive, it becomes expensive to bring them down today. But under the presidential directive of renegotiating the power tariffs, we are working on those that have not come into play because the solar panels are much cheaper today with technology having developed. We are now not bringing in any more PPAs under the feed-in tariff of 12 cents. We're able to get 7 cents, 6 cents, and as technology improves, we will also be able to store the power so that availability of solar, you may not be aware, that is about 23%. It only delivers power 8 hours, which is 8 out of 24 hours is 30%. But again, because of the weather condition during the day, it only delivers about 23%. So availability of solar is 23%. To amortize the capital investment, it's not like geothermal where availability is at 92%. So, but with storage really coming down today in batteries, we will see availability of solar in hybridization of solar and storage with cheap batteries, or the price of batteries coming down, significantly being more available, and amortization therefore being significantly much faster or more bankable projects. So we'll see the cost of energy in renewable solar, wind coming down in the coming years because of technology move. We bring our products into the country through an open tender system, and we buy them on Platts pricing. But we do buy them on M+2. So we are now processing for April, May. So we will start seeing whatever happens 2 months from today, that hits us because we do spot purchases, and we do not do spot purchases. We do spot purchases to take care of the country security of supply. So as the prices come down, as the challenges of Ukraine, Russian curtailment comes into play, and because we buy oil prices on Platts, the international traded prices, we'll continue to enjoy those prices. Kenya is among the countries where petroleum products are very competitively kind of brought in by the oil marketing companies, because
the product is consolidated by the oil marketing companies. One of them wins and bring them on Platts, premium plus freight. That's the only thing they compete on. So as the world stabilizes with what's happening in Ukraine, the post-COVID uptake of the petroleum products, we'll see the product coming down. Like I mentioned, it is internationally traded. The product in Kenya today, if you check, is Platts pricing. It is not basically, the product is not brought by government. It is brought by the oil marketing companies on Platts pricing. They only compete on premium and freight. So we actually get, and like I said, M+2. If the prices continue to come down, we'll continue to progressively enjoy that because we actually get our pricing on Platts pricing. Biamono sana mwancho muligiria oinere omwaziri asensemeri ya Energy Davis Churchill oyogendeta kubika emerobilyo soko nikibuna asensemo yestima obokoleri nkoba buli obyakondo mwancho mulindete kukonyolinga asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube na bagotonyara wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyara witra www.ndizitv.or.ke akarango sa sensemeri ya Facebook nindo chemparoro bagendete kubwatia omorobelyo moniga kurukwanga kapedo shem agoteba koro chinsemo chicha Mtwapa Kilifi County watching angoteba nga mbiemono sana na baigo Teresa Kimtogo teba nga pamoja dada Fridah kutoka Murang'a hadi tamati mbiemono sana Umaturi Vincent Kerubo machoge burabu itongo bugisangyo seitononde imembiemono sana abagambiemono sana sipali mogendete kubwatia omorobili bwense yobonchereria linde twimanye ayagendete gukorekana ase sector yobonchereria hakolendo mwancho muligereria omokonyi bomorai bwense rigati gashagwa nigagendete kweroberia ase okumerana nabonchereria anamana korwa ase bonchereria baliba Nyamakima traders kurumo chyo Nairobi erinde gukwanera amangana awalengete anamana korwa ase China traders ekero twabeto korora kungusana na kwabere gukone kigwa gati ya bonchere kora sensemo ya Kenya na China traders abo asensemo yabo bagendete kungusana na igoro ya magori ibintu mbiroro bigocha okonyoranga amagori abirega kwira nanse there is no fair competition kero kurigereria amagori y'ebintu amagori umetekera ebintu byakire asechiro nebwendete kwabika amagori ligolirire standard to vajudge to ni ligolirire nse kabisa aigo aba onchereria mbagendete kweroberia astogo chikomera no mokonyi ebo maraibense kuri ndo mwanchu muligereria ekero kurigereria uchumi ya Kenya bunere nkoligereria nga asensemo yeserikali usasensemo ya balimi asinarororo yeserikali bwene time kigetambukero nikyo koranga no muraibinse abetega ko subsidize ensemo yoboyo erinde banyarako bagosimika endagera isaine ekikonyara ko bageko matukabo sio production y'ebeigoro kero koligereria oboyo ligolirira nense abalimi benyorera oboyo basimike endagera matukabo sio endagera ebenyinge at least ase county chiri chitabwati endagera usase murakero bere ko kuba affected at least bali bataraba affected bachikonyara ko bagutwara endagera isaine kero koligereria omukonyi bomuraibense rigatigashagwa na atwalete karona bwatani akorwa sensemo ya animal feeds abo bagendeta korobelia na baigo koenekinga ngakibago chikolowa the cost of production elinde asama tukabo sio onyolenga ense ya Kenya ngokonyekere igomba batabago twalege karona baigo kobike mirobelia bene ni kebwenete gokolekana na baigo asensemo yende ntwarara first lady kora sensemeri ya US Jill Biden na betaka gutale sense ya Kenya akabaka gutalera sensemeri ya Kajiado kerali gusanga nabamenye kora sensemeri ya Kajiado akaba akonekinga sensemeri omarakera ni hoba bwekerengo kigurumona kero kuriena naba bali bagutuga etugo
eni bayabo yabakigosire nyinge sana kero kurigereria chombe nchaba chigo kwa kubatikana no marakera tukarana n'ibyombya abigweso kibakoteba ngatiga chombe chichibe chikoni gwa mapema ikiagera nga bali bagutugetugeyo mbachikonyora hasara enene kabisa kuri nabeteka ko kagutara no muambassador akanyara ko bakako enekinga mbachikoena nabona chibesa echichire chigo chikorunga emergency money yora chigotumika se county area Kajiado ase okokonya abantu kurwa sensemeri kero kuri area korenga noro batiro betero kurwa sensemeri amatukali amaega abantu 100,000 nabo baringa affected no murakera kurenda bonega nigo bamentekanire goika 500,000 kondo mwanchi mulira ante traso sensemeri yakabire studio traumerana no mokonyi bumure winseri gadigashagwa tegunera sensemo ya mirobili kyabegete asoko enekinga abali mingo chibale gosirwa namutukabusyo Ense ya Kenya ne chikonyora endagire isaine. We believe in continuous engagement with stakeholders because you can't go wrong. The president is of the opinion, and rightly so, that a good idea should give way to a better idea, and a better idea ultimately must give way to the best idea. That you can only get through a stakeholder engagement. Nobody knows everything. It's when I meet you, you enrich my thinking. You meet me, I enrich your thinking. We get to be better people after this meeting. So I'm available, I'm here. Anytime, need to consult, PS is here, we are available. In this country, will grow if our agriculture is right. If the farmers are happy. And once they are happy, they are productive. And once they are productive, it increases our GDP. But if we have a lot that is so unhappy, that has given up in life, there will be no production. I'm also one. And the way to grow this country and to get out of the hole we are in is to increase agricultural productivity. It's the only way. And the only way we can increase production is having farmers who are happy. And people who are unhappy cannot be productive. Bemano sana mwanchu muri biteseni kya Ndizi TV chinga kyogendete gusanga na Ense imiyomorobilio wense yobonchereria chinga kitogendete kwimanya yagendete gukorekana se sector yobonchereria autobeto gusanga nero umukonyi bumara ibense oyagendete gutumanyia nemirobili kyelia serikali ya Kenya kwanza yagendete kubika stoko enekinga production cost ngoiranere Ense abalimi babe bagokonyeka asogusimika endagire yabana baga matukabo sio Kenya ebeke gokonyeka kuri ndo mwanchu murigeria umwaziri bobonchereria Moses Kuria anabeteka kutwara egikaro kia 36 ordinary station ase ensemeri ya gosina babwatani gosina head of state government sebabwate a summit asinsemo chicha Ethiopia elikoligerelia nakibara kini oboncherelia asebabwate bagoancherana gosibakobeka Ense ese yo wancherana yo yabeteke ko bekwa miaka 3 yetete nabo ino igabaka bakoyerenio asoko genderelia ngam na kibakubwaterana n'Ense au Ense ya Kenya kubwaterana Egypt, Lesotho, Comoros na basemeri ya Eritrea, South Sudan, Mozambique na boigo Malawi asoko nekinga obonchereria ngukina bure mete bonchereria tari Ense ya Kenya yokera era bwaterana n'Ense n'ekinyinge kibonete kibwaterane asoko nekinga obonchereria ngutingugwa bure kero koligereria atobeto go depend chi country chinke sana totarekera chinse chinde asoko enekinga nkikeliba gokora usikurigereria nkikeliba gokora nabo igotunyara ko butogwesemya kurwa sebale nabo igoturigererie anye product yete gotoka sensemo ya Tanzania na kitoko enyora kurwa se ensemo ya Uganda nabo igo umorobilioni gorengete gwa attract chi investors kurwa sensemo yene Kulendo mwanchu murigereria de kerto kwanira chi investors ko attracted with Ense icho ya Kenya antoroche obo mabwazimio la moja mbogendete kwerobelia akero baire baete serikali amatuko 18
nyare ko bagikwiyeria amaguru y'ebintu ekero bakurigereria nga abakenya niko bagendete kurira anene sana na uchumi ya Kenya bunegendete koba igona barobomba gendete kweroberia asebaire serikali amatuko 18 nyare ko bagikwiyeria ebintu kondo manchi muliente chukwanera anene mono na kiuchumi ya Kenya yabeire kolende teto manchi mulietara so asomotimo komoke igo to basa gusika to basa konyegera gwira nanda segeke ke Kerubosio elinde to sange amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Abwoba beire asubu bwenyubo wetani myake merongibire Ense y'umunagitari obwomonene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigobono begenire n'oburwari bw'amaryogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama sinikisho la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chiekerero asobobwenie bwokorenga na kumanyuburwire abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka menge nkorwa barabokoreri bwabo kere wiki ritukoria Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Ritukoria Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyo muchie Kisii. Rituko ria Jumanne batuka New Star Hotel asumu chokeroka. Rituko ria Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyo muchio Nyamira na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko ria Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic asubu bwenia bwegenire. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzu ke egera turategerera ayo yominda wetera asuru magwai ko baba nyomba ibo totally igo bai noru ko ibo bai gwete para ni ba karondire reka mundu myaka yonse na bakwamete nyomba tari koro kana kwa nteba nyasa oli olengo mochakana nande na roro na na ura bagukarana wone ntubate challenges ikira babira babarwalete no mosigo amabera nande nimechande menene ekeruro chabana bamino moibuletu na barabwo barayira sibitanda asuburuire butamanyikaneti gwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko Ense munini sugu ya maragoba nabo igo muiroro ritukuri Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chia mogaso.
ye n'umugendia bwe pikipiki na nigo tegetea maguta yeshiringi chibwibere abosa ase offer ijigo jukoera kitali kimerongibere na isano iseto chumutinye yokabere kurua si company ya Car and General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge asa mangana yichipikipiki chigari nebyuma byabo ibyura twaro kwegena asibire ebyetane rimuryuka rikucha sibirengero byabo Car and General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikubuturo bunyansi jigenerator chigutumikase chabisi na buigose chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwate chitairi chichipikipiki nechigali chi oil chokorere service mbabwate garage yokobarira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onda bwensi wala na abatambe abakonyara service cheito eibebigibigi chituk-tuk yechi kotechi spares abakonyara nyole seli ya raisi ebile discounted and also town yechiga kere pigipigi yokugura nige gocha ne chi helmet ibere chi reflector vest ibere a license holder eyemo ya insurance a toolkit yemo ne warrant y'umwaka yomo nigo bari ni Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii sotik gosoba kiresime ase namba enotisano ibere iseto enotisano ibere iseto isano nemo inye ibere isano no iseto kianda gose enotisano ibere kianda isano no ibere ibere isano no iseto Car and General power for better living. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbiyabona sana mwanchi muliweta senikia Ndizi TV na ndengo kwaligania asintunde ya kabere chinga kitokanita gusanga imeyo murubili wense yoboncherera chinga kitokanita kwemanya amange ase umurubili gakonde mbiyabona sana sipali mogendeta kutubwatia asinsemo chimitandao asinsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na pega asinsemo ya YouTube Ndizi TV News mbiyabona sana sipali mogendeta kusanga ninwe ebirengeli bino nindo che fancy keri kora chinsemo chitichia rongai agateba nikondani mbiyabona sana Nyanga Joy agateba kora chinsemo chichia Karen Nairobi pamoja mbiyabona sana mungati abali bagendeta kutuma ujumbe cyaba sensemo yo mitandao kondo mwancho muligerera kerongendeta kukumanya asensemo ntokwanirigore tuchitokwanira mangi gore ya agribusiness na kyobole mibo kubwatira no bonchereria kero kuliyeria abali mina barabo mbagendete kosemigwa kero ligeretinga serikali yabeteke kwanekinga mbache bachake gutwara information nga kikurase chinsemo chichia korugwetera European Space Agency umurubili yo olengeteko tebia abaliminga no nyekero goncherera kwelira gwaikire ndagera kibabwenete gusimika engakigete kero bakuligerera climate
batebigwa nga obono morakera no arange goche imbara yisire gotu irinde bange ya koerobelia ego yeniga yapeteka kwenekiwa na Digital Earth Africa oyore manager Kenneth Mbea yotebitenga omorobilio yoni gorengete gokonya abalimi asensemo ya Africa ase okwerobelia bosibweli simekana boigo kwenekinga chinse ometekero ba gosekere totebune Ense ya Kenya yanyolide information nga omorakera no chinga kigete gosembura nechetu ngakigete nigo bakonyara kwa bakwerobelia nakibwenete ko robelia migondo yabo aseli simeka nabo igo achibesebe chikobeko kando che emergency sokwenekinga no nyomorakera nocha naki serikali yabere yekwerobelia gotokatonyara nkom naki Digital Earth Africa manager oyore Kenneth Mbea agendete kwenekinga abantu abalimimba chikonyara kwa bakoyegwa amaigiri training eyo nakigo chikokorekana nende mbara chikokonye kase training eyo nende ngenchaya nereye era chikokonya abalimi. The program is aimed at empowering the small-scale farmer to get timely information which he can use or her can use to improve the yields, crop productivity. Farmer can be able to get more information on productivity. The farmer working in an ecosystem together with other institutions like KALRO, Kenya Agricultural Research, and also other stakeholders, so as we can have an ecosystem to empower the local farm on the ground. That also worked in partnership with the KALRO, so that then we can be able to get now the information that is scientifically correct, so that then now we put that in an information hub, what we call just a screen where the farmers will be able to come and access information on pests and diseases. So when you look at a 65-year-old farmer and telling them come to the screen, they are still very intimidated. So what we started to do is work with the youth. Ainera enchere yamo abalimi bagendete kwaliganiwa ase okweneka gusasa gwetere enchera yemitandao nabo gokumanyigwa na kibabenete kwirobelia ase lisimika nabo none ekero murakera ochire asense ya Kenya kulindu mwanchu muligeria ebyombe ambenete gweso kiase gwesira abonchereria ase toroche startups bali babwate idea chugo chaki obonchereria barachikoywa $1 chiribusano ase ogochakire obonchereri bwabo katesi of gosemorobili yokoletwa na Tony Elumelu Foundation Entrepreneurship eyokorwa amaegelio nabogona kibago chaka obonchereri bwabo akuno morobili yonigo olengete gwekera basai asoko basoya asensemo yobonchereri nabogo wekinia ase bonsi barachiko gosemi gwana kibago tumeka kibese cyo kibago chaki obonchereri bwabo igo Tony Elumelu Foundation Entrepreneurship Program nigo echagetebene asibali bago chaki obonchereri konda sensemo yende komesa nigo gendete korwa amaigilio nabogo kolete birengereri ebijya ase abonchereri rinda kwanekinga a competition egotoka ngobere healthy a competition yengencho sana ase chichiro asiba kwegelia naki abonchereri babwenete korwa best price offers gochase chi customer chabo ante tusange na baroboto igwa sensemo yabona kibago semia abonchereri. Every business that is happening now, technology is a bigger part of it. So, and you can only embrace that technology, you can only become technologically savvy if you are threatened by something. But the day this guy may want to come out of Kenya, there is no way he will go and survive there. There is no way, because his products will be very archaic, his business model will not be for the current consumer or the modern consumer. Consumers will say, no, this is not what I'm used to. This is not how we conduct business. It is very important, even at national level, to make sure that our companies learn to compete. And we're talking about Africa creating what we call giants, right? We call them at national level, we would call them national champions. At Africa level, I'm sure we may call them Africa champions. So these are champions that we want to go and compete out there. If you are not competitive, it's the what do you call the rules of natural selection. If you are not competitive, you automatically die. Because those that are competitive will attract all the consumers. And to be competitive, it means you keep on thinking and thinking and thinking.
Mema sana mwanchu muliyeweta seni kia Ndizi TV chinga kyoganda gusanga nenche meyo morobelyo bwense yo boncherelia akono mwanchu muliyenda so mutima kumoke gotokwira na asige Kerubo siongire no mogeni bweli tukolia rero uyora chiko tebia amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigirio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusubwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebyo ndibwensi nabo igabere gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzuike egere turategerera ayo yominda gwetera asubuma gwali ko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarodibereka mundu myaka yonse nabakwamete nyomba tari koro kanali kwa nteba nyasa oli olengo mochakana nande na roro na uraba wikarana wone ntwate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabira nande nimechande menene ekeruru chabana bamino moibulete na barabwo baraira sibitanda asuburu ire butamanyikane tigwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko Ense munini subu ya maragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako.
kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Maana kichi basenguru kugira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, yudo, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongwe bware chiribuga. Ikomi kila rituko mondongo bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro. Chinga kichiabono nigo chiganitie obumanyi bwebirenko by'igoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college yeye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na ArchiCAD. Nkwegeli ya bari boigo QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo Information Communication Technology nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake umutinyu January, May na September kiro mwaka. Boigo mbabuate intake ya IC3 kire Jumatatu. Okwerikia nigoganirie result slip ya KCSE ekeba
ekibande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza Mirongoria Gatato, nechi nsagichinde injirebuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo nigobago toka Asamagacho Awakenya pamoja sako Suneka Dennis Hardware Building Nyakoe Angena Nyakoe Main Junction Nabugo Nyamira ase nyumba ya Timi Building Nabuko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere isato isane noti isano na imwe noti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Kero muntu nabwato muganoye kurweiboritwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukya bwogwe tomakigima Bemano no manju muri on Ndizi TV karanda to kubwati muri bumugano ne na Lydia Sofia karanda to toera no to korendra bageni bakirengenjo mugano toera mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kirali tuko lya Jumatano wojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukwaria ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumuruburyo bwomuganone no kurwogusigeta buchia sumuntonde elionera nyale bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bubu kimabwane gantike bungweke ukoigura higa yegora uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonyatu aseri u uchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekarate ni gari akamote shishya konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga zibya cyambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio naguisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo omurigeria nigoganitiko gure bintu byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakonia kirigento kiryuganitie aseriguriria kebosani aba gusimwe Ense mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera temuskari omotere amafuta y'ingeni icumbi gichuyus ebisuguti amabere n'amaji y'ukonywa boigo nkoni abali gisabuni cy'imete na kiriya cy'ikibauda ebibiriti tissue paper emeto ebitabu ebirugo by'iki plastic n'ekitangi cy'ukubikira amaji igatiye ibintu bindi binge asebali bakwagacha timokumia ikiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari kisimiti kirangi cy'ubwaka kinyomba kiwaya mesh kiwilibaro kisenyenge n'ibindi binge inyoranka nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi Ense weta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ameteno wa Kiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de cyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure yo deri na customer manya nuri gete odo koririki obiero nabongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ibintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chikastoma wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people
in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asama gacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biemano sana mwancho mulie Kisii Ndizi TV na ndengo kwaligania Ense moya eyomwelio chinga kinabagingolira nganto bwato mugeni ase studio itora chugukwanera amangana mangi aliyalenge toboncheria na mona Ense miri ya boda boda na kibabire bakwiro belia nikikili balingete gochigokora naboigo ngagiteli tuko matukaya maiga ayetanto abeteto gukwanera igoro y'abana boda boda gosoa Ense moya digital yona chukurwa na ere birenga libyaye atatepi ubuyo bwo so Ense miri ya digital mboro byobo akundo mwanchu muri nyakubate Ense na bugosanga na into egwetira sina mbiri kabase screen yabo chinsemo chichi mitandao ensemo ya Facebook otonyora gwetira Ndizi TV News Digital nabaga Ense miri ya YouTube otonyora gwetira Ndizi TV News asensemo ya website nabaga otonyora gwetira www.ndizitv.or.ke kundo mwanchu muri yetangire chinga kichiga kumwaligania atatebina kyakorukwa nabaga Ense miri ya boda boda sector ya boda boda ningi kelia wakora karibu sana. Asante mbia mwana silibaga. Oyo kwana samalita kwa Samuel umaliba. Nigondo mwana poda poda. Assist ya moye town. Ye manyakaini na Quickmart. Alia Quickmart mbajite bakanga oborai bugurungo bwa chaplain. Njengo bararo na masabo nelinga na dinya saya ngeire koshende na barubu so asa inashukuru Mungu sana sababu ngali bagelio nekiroge gyakana naige town. Yes. Karibu sana ase studio ya iterinde tosange amange akurinde nte torachakira turaira na maiga keigo tobirito ko twara abageni abange ba boda boda tobirito ko kwanera amangana amange kurinde asensemo ya boda boda torero kungusana nago kwenekiwa kerkenda ya gwakororire guseningiye kwirero kungusana nuko negera no gwakwanira muri Fridah okungusana nankoro na no kungusana nuko taliga usekora se poda poda yoka ekole mbaka sensema ya siasa konyarura muri igento kalima okorora umusike wa upinzani Raila Amolo Odinga akora kito wenge kerete nationalia ngire mpaka county so asa babere ba kungusana nesigentu bakubunekera no borai na borai twensi ntoko ebutorai kulenda se bali barai bagochore kere kira bararae baketamu yabe koleki etamu yabe yere akiri gwetera ikaga singencho abantu mbabwate ntoruga nga amaganio amanene sana ojiaso murai oli wachorwa amagania yamo konyorura abantu bali bamadinga fulani yakabe chairman iga njengo be personal assistant yae ya muna fulani yatambo ko be chairman oyo nsaigo mo fair takomwa kero kelimna kagerete namagania yali kirasi bone kero konyora amagania yo ali kirasi ngenjumne yugo ya pidio mondo mno yo okwitirgura sobora yobwo ochakire upinzani nakikwarorera chusi abande kwara nkorobekana bali town mara stages ya keire obwiche gente kingi ale ngororo lakini abaroberera na igocho amandamana ali bakora ndochinga binte byo mbiye boni ga town etwanyolte stage ya keiwe kuri 76 mpaka stage anga 36 if I'm wrong so eka abantu bali bagupinga serikali yo chairman yoito okorokwa pass dan vasomwando
bagateba nga bono onye yabaiga abantu bari bono bopisani bakanyora chinguru ekende kia mang'ana okong'usana noku nabo korororo na opisani nabo ebwate chinguru lakini neyaiteka kandi nga gavana tari ero authorized stages chibe reduced na mang'ana arenge ya maoni y'abantu bari bagokora ndaibu bono gwetera ikio ndochi ng'a ribera rire arenge etown ndi yakanya kambu yarire egento bono getigarete no amang'ana y'oborai obwo nabwo okobunukera ase na borai obo tari county government okabwa burung'ana ikagokoeresa mbogendete kobunuku mpaka national yes akere kende okong'usana nako igakogendete kwenekigwa kwabere gokuaffect Ense obonchirire bwino bwa boda bwabere bwokuaffect sector itu ya boda sana kiagerekera bachaka kwandamana ng'a nkoraruraria omuranaro yomo obegete reflector yomo ya our excellency Governor Simbarati nigo bachite nigo bamubwatete ne reflector iyo bakamura bakamutandurira kisha baadaye bakamwatira etaya yepikipiki yaye bono ngwa affectira boda arote kiagera mbale batari gasoka kuruka batari gutaka mang'ana muna iyo bono muna ekera byabere muna ebintu muna ebi muna njita okonyororo no bonda atige ng'ende nyole fugano nyakora bintu bing'ao kobwa gotoka asigita tokunya ko mumnyokania gose ebintu gete bigokorwa ebibe otari kubirora ng'aki ngaibirochi korti ngaibichagete ngaibirochi gochi erume ambago tuaka koranga asing'enjere siasa n'abantu n'abange bakwanira siasa iyo nabo okonyora pengine abanasiasa baswera ase abana bodaboda aba pengine tari emanyete ekero baswera ase abana bodaboda aba babafanda ekiagera abantu bari gotiga egasi yabo rituko rigima nabo affect abana bodaboda bande town oikebe mbabwate egento bakwera nyomba marogo aba abantu bagochi barusi oyo omo ninche ne chaplain kiari tiri gotokororo na bande mbaroro bakurusia bange sana batari gotokororo kurende asa maoni na kuligereria mugusano no yori town tokogera Kisii yaito Kisii county yaitegenderere egento kiari ngeki yangelinga kia sabantu abo upisani bose barangeriwe plus ekiara demand si cyabona ekera nagitegera nanyole kire igoro mono omo moralie Fridah ngaranga kaba no manye nare gwanja kitokesa kimasomaso twabarangeria ababekamo atokwanire twensi totokororo ekero twatokiroro atokwanire gabo tumanye nga yeshidere achake kugendereria county yaye county yaito ya Kisii asomo choko atobere kuyunga abantu abange kwanza baba kwandamana nga gati abo mbali abana bodaboda akero kenda kero kuligireria abange n'abana bodaboda bali gusaba andi nabo bakurukurusiko kine kenda gwakwandire omuralie Fridah okwandamana kuli kwabere okwandamana ugari n'abantu bange bagopanga mbali nyole bene bana bodaboda abantu abange n'abarundi chipikipiki ndio no turabu n'abana bodaboda lakini abantu bago-initiate amandamano ayo mbaromba ka bali top nje pikipiki yao no mboli nga yego toka tinko gotebi bamanyire stage kibago mbabwati ni battery stage ara gotenga ki nje stage yane quick mat nanje for example chaplain Samuel ndagote stage yane korukunga quick mat boda stage now dibatiri number 46 isiko ganda segetabu mneki kya kya quick mat boda stage naboko nyore nambe yerigerigwe naboko nyoru muntu likirorora akorukwa Samuel omaliba chaplain yabo kwarorire so abantu bali abange bagocheke nikia mang'ana mbale ntamanyitinje bali mbarocha bagokire murabona abaraiba abande baukirwa mna chairman bara Samuel akibono na sabo chairman bako bokorera bakiri kura ne tuba manyiti ino banyene mwagite kura ya ntuba manyiti omo nkora chake igo it's okay amonto tu akirte kura to manyite etawni engi me manyite ebe kago sel ebe ka kora ebe ka kora biya no ndani baso manda tu akirte kura asawa top chairman in our Kisii county actually. Oinere chairman yaito tu abere to ogotokora seboniga. Ebo bara iwa ebo rubia bobe era to chorete
and tamri meeting ne roro tamri meeting to abegete miaka 3 ase miaka 3 kerobura yobu aje bua ikire gabu na batokoraki na batoko matema gujisiko obogima bogenderere kero kende ekero ndi mwa machorete mwako dani wasemande tu amachorete last year mutinyo kane I'm not wrong na nyorete chikura chinyinge sana habwetu mupishane ya mwana ole koro kwa reli abona akabanero le chairman yaito na kero muntu na sherekete ase gotafautiana waite ko gatokea no kugotari ko borandosi any expectations bali ali bwene to ikera ni bado taraikera echirito bwate mne toba na poda mne tutu ali ko muri ali chikura ombwate byo mali Fridah ekagera go koligile muntu chikura expectations jiro ko nyaro bwata sare ngai kirne ka ko binchenge gwegetalia segete nago chakalia ngo banda segete njiko chikoba muntu gete njiko chikoba ko li file nje ebikwanyora ngambi ko tiki mbiyo ali nsao kabiko ebiroro simbiroro kero kurigereria ona baba kumupinga mbali kero kende barenga monere gose etimu yeburuka nande ne timu enene mbale batarenge nerapi mbale barenge nene de bajoini de timu yemweno atini barabake abatari ko baranaika ko hotebe kero kurigererio mete okorobekana kuritwarira abantu bakorobekanie town kero kende muri kora gose ngosikere chi customer cha tamakero monta kurigerelinga onero uri na roche TV gali gakorobekana senara che nambo goli naende gose ekineke ene na wakwandrego aso kuandamana kwa ona ure salilieta town ni grant cheo kiagara mna injina renge mna ande kwikimatigaria egasio kaneyo ne ya poda ya mato kwanera nkororanda abantu mbale batali wanje abantu bale type mne ya abantu yo egasi abno kwandamana kubukolia mato on those clients sekera bajira stage akonyole bali chusi aito kombukoli na bokombukoli igobono igoro ya nenje mno mwana poda yole studio and Ndizi TV ga na yole siko ga bondigereretie oro mwana poda mnanje oire chikumu ya omanya maandamano ni gakotagora tali ya korosi kero kurigereria kero kende bono iga goika bono iga mwabere mokwero beria sense moyogo so chisako gose okongusana no kuigana kuko abere goko barutana na murabe kana moino nabana boda ba Kisii County moso ya chisako ona inumo enyorire kende mobe mokwegendereria aso ngiyo kongusana na kuoborai Kisii County yaito podas ya berekere maigake omwe sike omugabano ito twanjete Simbarati na turangerete stadium ngake yamo agatebie sako yemnego chiko chaka agatona tukaswa tukalema ngake sake ikatokaleki oikatonya so njiro mweshimiwa tutebire nenjire rengi ya kigima sake ino batu bekrete 5 million na intujiri twale contribute twajagete contribute ikasi tagateba singenchunta anta itokonya rosie sake yabengie ko bakonya tiaratinena until further notice bado no tokanyete mpaka nda sako tebringe sake na kitoko lejes okay asbali bataraje just na gibako lejes na bali tu atirte nyina kitoko koraki na kitoko nyegendereri bono ntonye to mweshimiwa ito Simbarati atotebinga ngaito chakere guru ngaito kwanderoji kulinda singi choko ngusana noko nare ko jigo tware sake ni atebege ndre kyo jigo tware shida nene ase county ito ya Kisii osasa bana poda baito wale ime ya Kisii County demand chikuru asabanta ba upisani ebagote nga na into ebagoro nga bosongo poda stage awunde bagote nga into 90 bosongo poda stage 90 sako ezitobwate erekando mwinoga asiju asachiri abekrete sake yere mwinoga 5 million na into atobekire 5 million if not so ntrigo na justika etawni na ino tokobera bono ko ngusana mnoko ngo affect kole Kisii County yaito plus na into abanyene mnabana poda
ekero korigereria tatebe ometentura amanyentu esake yenga kimwa mbara bibarangere tigu na kiyali gochiko korega sinonyara kuba gokweresera keigo nga kiesake mbantu kibali ko ese nabana boda boda bonse piba Kisii County gose negati abana boda boda n'abana boda boda bonse pi ba Kisii County nande njaringe kebetererio ngatige gusekiana mbiakere so njarengere kebetererio ngakiro umuntu akoreki asoe pati kwaro so at your own pressure orom nanchige na soete okobana igweta mwana ereste na maya na ari ntachigo kwerese kiagara ndege mnaga bana nyiterneti atene na chiachigo chana mange so ayanda gocha gocha mageni ayo rusi chigo cha gocha igori chigo cha kugaba ni sake yo kinda ajentu ndenyo ali baga gocha studio yakere yachakire na bongo cha kwerera bana poda poda ba minto na abantu bali na fans bali baitu bakolirie getasinike yetu kya Ndizi TV to batenga kya bana poda poda tu akoreki tuebangire nga egetugeria atenete kaiya chakeire na nenga yakwenderera gochi apart from chisake kerkende byembembira romwero biritinu bana bana boda boda moko egendereri of course imbirororo muna alia poda poda area ne kurunga quick mat poda poda stage in fact nigo ntwero berereti stage alia ntobwate gentu kurukwa mna musyo kiombe getengero ndetengero gekaombe kiara baji kwa school galia ntobwate kiombe galia kiro monta kuru 50 shillings per day for 5 days age 50 shillings per day for 5 days etokonya uchise ogosave mbaka 3 months kwa manya qualify okoraki kubukoli eroni one age 50 shillings ogosave per day na ebesa yao Ornament aliko ikimati to egendere yake ndo chingegente kya bantu bakoreke abana poda poda baitu bakikimati na bantu litwensi akini baroro bagusikie kiombe mnekyo kigendere tabya kegima na nduno wiki abu wa qualified basaba karoni kande ko ndiro ko nyari chipigi chito tokoragende egento kirikira bune osinyiko beka na boko munyoka gari somo chairman ekere wa qualified ya within 3 months and a half na boko genda alikuwa muthenga ya chairman so kichane chisagire irenga chiguru 4500 ya wakanda kwagenda kwa iso keji chonse bikwabekerwa kwanya koirania ase interest irenke bono ine renjire ya mo kwikimatiga nete tkotiga mo chairman yeto biya mana sekerengere kia bigitekia baka bono tingo mona chako mwere nga biya mona gwetire studio ga ekiare ndi ya konyira bangasi bali ba save up to 3 months baja ikanyora chironi boy gonkoroni tole even outsiders ne percentage gete igon twale ko ni kiombega etoje kwa ine nsere ya moya boda boda nsere ya moya boda boda ko Henry kuchi tu abakonya aso omuntu muna school fees yechi noro cha abantu abange turali quick mat ningo turaba ibuli omwana otagoseli kuri school nechibese chirasigete chira chitokora restaurant akaraki twakanira omwana school fees obutoko mwakanira etamu ngima ayekoira na poda poda komanya katobwati parents fee se school egento bwate ne deni yabana poda poda bakwikibate sekembe kigeito so no bondo chitogenderete bia na abantu baito ndoje mba comprite yeah ngwa bakugokwanira igoro yechistika na ndenga getenga inga kinerororo to igweto kungusana na kora si chistika ekabanga chibe chistika uchiabeki ruchinyinga abantu bakanere ande mukarate neni gumu akanera chistika timeti kuikara bono gangwa kanera muri chistika so far nje tinko nyara gosendi na borete westika Kisii town na Kisii county yaito ntoga ntia magenderero mna njing sekobodi wa chistika jindi jikona jango tenga diga bachake nyale kurum bachake nyale sai mna to kwandega kyagaro kuru kwa nebango onde kuru ebango kokara kuri county ya genderera ono timaiti omweshime waito mugabana ito twanje timaiti nga nchira kia kalengera tikolende ruma sina achichama chitu na chikaransitie osaba abakabaye balensi yo mugabana baba ikaransi bakabatebya stikira abe kuri 2000 omwaka ba motorbike or ba motorcycle kwana chestika yo mwako mugima ngarre kerengeri kine kiakire na wate kerenge gira ndagateba iga
ekirara abeka gutangasa gentekyo eke gutangazwa earlier 1 month. You want to talk about grace period ya 1 month. Totem tulgichibe sechisane ekere chisanire anyogenda okore 2000 wakorana na mangana yestika ya Kisii town. Ekina kiega tuya kwanretwe baba ngera kwano openri ndago thingaragia kwanirwe. Kulende ntoganyete na intwe na ino banyega kabwati criteria gete choko cha kugenderia county yeito tutari kuru tax ntokomanya lakini na intwe kana kia mangana bana boda boda baito mbanya kurustika nege ntukeneka kogote maiga na inde igoro ya esako nerere moino eye kuroka bosongo eye gokire mwanya teri kwa 5 million jiri arweta sesa ke yende mbaliko na justika na kiringerete shide town so asa moni ane so bosemi bwana bolyo bakembwate enda atebyo mugabano wito arangiri byombe bibere toikara samo munabara Kisii county tokuwa na mangana ingora tutebereranie ukamwamwire so esako yeino ere APC tunyara machiko tuchake gwakane stika toigwana ine kwende dira dega yachakira wanyangantu atigupi akine gwakane stika ne tukengenjo ande ngo somanda malikante gwakane ebango ya kaisane wana njira wandigarte kumanya boigo na ante isayindwe abonkorwa akara kuri reaction kerangwa kesabo nyimuko na cha estika chiri bubero mwako mugima ikine kisiringi sano nange 60 cents gakera litukumugwaka very cheaper chibesinke sana anyway serikali county ya Kisii ne banke na yande ne chigota tebi bene nkibabwene takokora nto twara chief advisor boda boda Kisii town yokorwa nga Denison ndieki na betaka gotoeresere mirobili menge abisi abo kubwatana naba abarai bali mubegete chairman vice chairman kucha bali mubegete service ino Kisii town akabaga gutoeresere mirobili menge boda boda babegete kulinda kini ukungustana na kulingo kendete kubaira ni maiga gati umurobili abeteka gukwanira nabana boda boda goso sensemo ya digital angora tole no na chinsemo chicha Nairobi tari Nairobi okachi county anchirororo monomona sensemo ichi taxi chiuba Kerubo tumeka euba gosi taxi ngosora sensemo iyo mtandao kwa download app gete iyo kwa bekanga yo ngasole naso ikiranga yi abakoro kiri igori and then kwanyora enamba ye drive ye taxi gosi yubeyo agateba none county ya Kisii asensemo ya boda boda mbabwenete koska gochia sensemo ya digital timete abunuru monchiredio boda boda na kioro chengane yo go transform gochia sensemo ya digital igentondere ndi abumara Fridah engane yo transform gochia se digital ne ngana yengenjo sana ekera abantu baitu wansi bara understand no go download into your e-poda into kerrai sana kerwa download into your e-poda client ene wesrabeka ko town ngete no weguru e-poda ya songa ekera client kendi yasi ko town abage ko bataiga e-poda kyarigere kyarro monto rangenere ekero kyarro monto yorangenere kiamo no bage ko marangalia mutenga na akorora sikete no nyare gocha gochonko nyige ntete gocha sikete obuna bwo buya bwo so ase digital kera korangergo ikirororo okwa musige ina ntoko nyara gotama ikiagere pipi ye na bapreti na bero chikaine eta pipi no bero chikaine kirege ntento geke gosira town na abantu balinda ate barapinge gente kegya e-poda mbali batutagetia magendro gosebare abakurumi njira gete bone gente kurunga e-poda negente kia anenta gnya customer chia jetu chisoro ge customer jetu ngo jite kama go sororo mara ligeli monto kurunga chapri ni Samuel onyamali yo baba ko gendi kurwali buya no monto ro mwegenu igobona nche naonda ali mogontiga bia mono ne namba no mogo je mwanyora bwo ko ngakera mara moche ga go siwanto megente kimbaga yeke akirikina na bogote ugo semi monchiro boda boda mete banki mbara ki understand na kiyo kole mirimo kirikende mbiya kibororo na kiyo mwana boda boda ra chikokonyeka na sense moye customer na kira chikokonyeka obuya bora se e-poda egende tangane ka bwata security isaine security yakoteki isaine
egento kende ya kabere aso a client turi twara wasiwasi kwa okay mna ipode ina ikagoteba na gukorigie igakwanya kwa arigire muthurugu Samuel Maliba kwa mwageresi baka okonya oyo kwa na invest kuri studio ga eke muntu tayora emosigo mune client usemna client cheito atamira kero ojimagombo mwino ya omosigo limna kwarwa muntu takonyara gotamanora insecurity enkongusanto muntu yora aliana nionde kati ya client na omwana poda onde tayora aliana nionde na kyonganjere to buya bwa ipoda kera limo ninginyorete na ipoda nindoro muntu yo makanga kresimi agante bia Samuel ingoita banga hu kayore kante okay na korera bwa sole njugo cheiga bona bwo ngongaina kwale tira go cheiga keitiale chirogoro ke musigo yolega onyo ngati asokongirero abona igetororo and they paid me well ngaike musigo yo emna ntebetie tinjenje nione daike ya masebinto biri antebeti aona binyo igete musigo ibwa yabuya ngamodropelia nganje gente kikorwa abuna rina sorete ndomogari nganje nturunga ipoda igo igente ki already kya pere ke gokora emirimo ngokora kire emirimo of late na intranyole client lakini gutagenda ndikwa online narmono aliyo gotoka bwango ekero korigereria namatuka mange twararerera bana boda konyara bagusira akwanyara baguchigutuka sigituse boda yabo yasira okonyara umuntu agocho ekoranga ni customer ubogorigu baadaye mwachi konyoranga mwana boda itari gotoke kana wose boda yetiri gotokana kera kende I boda ine chikukonya anonya bana boda banyene aiwate total security abana poda baito na umuntu atumia ipoda owase sokonyora bado na ino intro botonya na bali baro bisino bago kuri libaro ngejoko genda go okogenda gocha igo bana sei podeye ebintu biri byama aho bwiti bali bwakabeiroro mbuli go chikoba kiuraisigo kero muntu kurusia stage na baro chika okay yo kurusia stage no baro chika ne turo mutandao ave stage no bora nyar muna aliko ikimatindira konyole biashara biroro konyole pipi wekana gosoka no bwe stage arabe takorora lakini ipoda security yaito eino beko gokonya na muntu takonyara ukoraga in any way tiotra so sensemo ya uchumi akego kegerando cha chinse chito cha tunyorire kero kende ya sensemo ya go economy ya no murundi boda baidhi na nderiri ngakeli abantu ba hasla fund mo imugeti hasla fund medise sensemo ya gahengo imugeti arakini bali mo gosanga na barabona boko nabo tumanyia ngamba bete bakuimuki chibes cha hasla fund timeti usemba chiti bakairani na barabwa sensemo ya bona ndengi kya peniriyo nyembara irani goikabona igane mete kwabere ko gusanga na bange korata restaurant bia mona so cha semeyo ya hasla fund asura fund yake na mangana neroro asasura fund yeye chibesa chiro chimna kwa bata na mbe iba gotenga *254 ash nchiroro na abantu mbale babugoriti abange sana asa abantu bali babugoriti abange chibesa icho abantu bale batari koirania nganje nimbata abana poda ali ange sabaiga batarairania abana odena tali nachiko bakwana marieta ambao waisi bandigerete bantu bali mbache tukwirani besejo bakanyare saye bakubulinga ntutu agate chikura tugakora ora ne chakitoko yani karonga batachi besejo ni chebiashara naende ekerechire chebiashara anya kwa bukuri chibesa sine 1500 1500 chibesa icho ne chibesa kwale kwirani ondakoleki ondabo koli chimokonya bono ngarugoro kerna jete kwana babunga butenyo ngaba example yekiombe yetu neka kote kire kwike matigari ngaba tese kiombe kire kwike matiga omubuye kano kero montara chabo koli chibesa etentu expect irani igone ke mochi koli check timali ko irani karo atenge kire gente ngaopi ajiri cha sora fund o mane bwa magana bantu mbare ni besecho bali bakwirani bali batari kwirani na nyoro ya mwirani yaro ikibumba ka 5100
abantu mbagenda takonyora chibesa ego baikeriwe limit ya mentere limit kuja komentere wao mna nje na chikonyegeria kego nkanyora yasuka sukirega ubona je bongo bulia ganta kunya ikora kamboli lakini challenge to bwate se ekiombeka ndwe siondigirire tiko so tenede chibesa mne chasura fund mbuya ate president ya mentre no mutinyo yomo kera mentre no mutinyo yomo chibesa chibono bukuri na chike 10,000 mnangora bane bawate 10,000 alia umuntu yina lia kwenyara kuli chibesa cyo chinyora kwende yere nke mono ile spirit ke kerege muntu tawonyara gukora bontirirani naro likyombegia eprangia bakegoteba ngari goriria mafuta ndiri komenda ndiri ko na litigarite ko bagari kero kenda Ense moya umeta ngotumikora mafuta kera lituko na kioro chengi kyombegia epra kibonete gukora nekene libarustie subside bakateba ngambali gwakana na ende koteba ngano amafuta ya gukirira gabo na ende umane bwa mwana wa kiritor mafuta idina ya kwenda nyana mente singo sinaruti siringi aruno ara buliyo ke kyana kunyura mafuta almost daily actually daily wono twale go sabasing nje magulia matina mente gwitira mafuta iyo umo president yito o Kenya ukuru William Samuel Ruto ale gwanja aligenjira gitonya wakane subsidy iyo ekwenda mafuta koleki aire nesa ke tokonya client cheto etoko buguri client chikolera mpaka jirora mna nje mogende nje njate mechando aitari nje njate mechando kitika twete mechando negentu kalike ko garawe motorbike yakoraki yatara so na masabane uja serikali elige ndege kurukwa mafuta kegara mafuta gakinenta na diri kila kitu nkagete nyora ngano manyete ya diri kila kitu kibigo chibyamenta aso komanya kwao muna yebono muri Fridah tote nguru kwenge kurwa embassy kwaru kuru embassy ga kwagenda mpaka aralia mpaka za Kristamali no mubwekano ekwa karule emia akibona wale 50 okuru igokira umuntu wikandastand umuchando tubeke bikoro tebyo koko gamba no mwana poda poda manyaga kogote iligoli na lielio taliere shida na mau na mafuta ande moto ita mbia mono sana kegera chinse cheto chatonyolde toro obosemi bwawo mali gochumwa nchumuligeria na bali bakurundia boda boda Njobo semi wanaenda ararua sana sabanta ba kora ujase serikali yetu ya Kisii County mono asama ngana concerning na mandamana ya berga kole kwende akora kana kale Kisii County yetu ga Kisii Town omugabana aimo guest aligichinsa chipatie chibere ato ikaransiamo tokuone ekare to akwanira ababoli what was your expectations bali kurmu inabetete pon talia bale bachole barobisi bakuboliwa abale muinoga batebe ntu amagania ito nigare igana ande ndendre mwebire bakwana osipi egavana etobwatanie asa bale sese bale bachole tu kiarali na bale muinoga abechore kiarali aseme yende tunyale ko batogo chama mna Kisii County tuchake kurwe sticker torosi Kisii County yeito na intu arrakane na chikaunti chinde mna raiki Kisumu aina ara masabane mbwate ujase county government miyemona sana soko sangana into na miyemona sana soko ikase studio anoko simiri kwane mna toberto gukwanda mangana yengencho ayaranyara ko bagakogendereria county ya Kisii kolindo mwanchu muri goikiraga abuno ngokorera mu rubiri buri tukoria lero ngokonyera sense mo chiche mitandao sense mo ya Facebook na bagatunyara gwetera Ndizi TV News Digital na baga sense mo ya YouTube na bagatunyara gwetera Ndizi TV News sense mo ya website na bagatunya gwetera www.ndizitv.or.ke iri tare ne Fridah Kerubo kukuganiria obuligereria obuya